Kita coba terong crispy-nya. Lalapannya. Ini lalapan toge mentah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman semua. Bertemu lagi di saya di channel S9 CD. Apa kabar teman-teman semua? Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Siang kali ini teman-teman semua saya mau mukbang lagi. Saya mau mukbang siang kali ini adalah ini dia. Lumayan super jumbo. Ini ada terong goreng crispy. Ya lumayan banyak terong goreng crispy-nya tuh. Nah, terus ada telur dadar crispy, ada ikan bandengnya sedikit, ikan bandeng goreng. Terus lalapannya adalah ini saya mau pakai bawang merah 1 2 3, terus ada kemangi, terus ini ada toge nih lalapannya sama nasi. Oke, untuk teman-teman yang sudah mampir dan subscribe, terima kasih. Saya doakan semoga teman-teman semua selalu sukses dan tidak kekurangan dalam satu apapun. Teman-teman yang belum subscribe dan baru mampir, jangan lupa di subscribe dan nyalakan loncengnya agar bisa mendapat video yang terupdate dari channel S9 CD. Sebelum saya makan, saya mau berdoa dulu. Amin. Mantap betul. Mari makan. Buru kita suap. Dadar crispy. Oh ya, ini ada sambal asam pedas ya guys ya. Saya buat ini. Ada cabai rawit setan ya. Dan saya mau tumpahkan di sini guys. Nih. Saya tumpahkan di terong crispy-nya ini. Cabai rawitnya banyak banget. Suapan pertama untuk saya dan teman-teman semua. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba terong crispy-nya. Cabai rawit. Lalapannya. Ini lalapan toge mentah. Terong.
kawan. Ikan bandeng. Harapan tuh gitu.
habis. Mantap. Jangan lupa. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.